Nyob zoo na, nyob zoo cov kwv tij thiab cov muam, cov ua niam ua txiv ua tij ua viv sawv daws na. Nyob zoo lossis tias kab ntsab rau cov kwv tij cov muam thiab cov ua niam ua txiv sawv daws, ua tij ua viv sawv daws na. Ntawm no ces yog kuv muab phau ntawv Hmoob Phaj Hauj lawj ib uas kuv sau tias Phiaj Keeb coj los tso rau sawv daws saib hais tias kuv twb ua tiav log lawm, muab sawv daws saib na. Yog ob phau, ob phau no ces yog phau hais tias, ntawm no tias Hmoob, ces hauv no hais tias Hmoob nyeem me me na yog Phaj Hauj Soob Lwj Phiaj Keeb. Phau 6240 lo lus. Phau tej lo lus, ces no yog kab ntawv Amelikas tias vocabulary book na. Ces muab tso sawv daws saib na, es kom nej thiaj pom hais tias kuv twb ua tiav log lawm. Phau no ces tsis txhais lus dab tsi hauv li na, cia li ua ib lo ib lo lus hauv tag nrho xwb. Ces kuv muab rau sawv daws saib me me hauv na. Tab sis raws li kuv twb qhia tas lawm ces kuv tsis muab saib los tau lawm na, es kuv yuav tham lus xwb. Phau no ces kuv twb qhia tag nrho lawm thiab, ces nej yeej txhua tus yeej tau kawm tau pom lawm thiab. Muab thaij lub plhaub no, ntawm phau ntawv no hais tias twb ua tiav log lawm. Yog tus nyob rau lub teb chaws twg los xij, yog koj xav tau, ces koj sau ntawv comment rau hauv no xwb ces kuv pom lawm, ces kuv ho teb rau koj thiab. Koj nyob rau lub teb chaws twg, koj xav tau los ho xa pub rau koj tau na. Peb tsis muaj muag, tsis yog kev lag kev luam yuav ua ntau ntau, yuav muag li tom tej tab laj. Peb twb tsis muaj teb muaj chaw, peb phau ntawv khaws txuj cia xwb ces tej lub teb chaws uas tsis yog teb chaws koom sam ces nej yuav ces peb yuav xa tau tuaj pub rau nej, pub rau koj na. Cov teb chaws koom sam ces hais lo lus tuaj txhav na, cov teb chaws koom sam ces twb yog cov raws raws peb tua ntag na. Yog li no, cov teb chaws koom sam ces twb yog cov uas raws peb tua peb tus ntawv no ntag ces tej zaum tej kwv tij phooj ywg nej nyob rau teb chaws koom sam ces tej zaum yuav xa tsis tau rau nej na, rau koj na, rau qhov tias xa rau koj ces yog ua ib qho teeb meem rau koj na. Ces yog nyob rau teb chaws koom sam lauj no ces koj saib hauv Facebook, YouTube xwb ces tau lawm na. Yuav tsis xa rau koj, xa ces yuav ua teeb meem rau koj na. Hais li no na, cov nyob rau teb chaws tsis yog teb chaws koom sam no ces koj xav tias koj saib tau siv tau thiab no ces koj xa ntawm peb ho yuav xa pub rau koj los tau thiab. Xa phau puav xwb ces peb xa pub rau koj xwb na. Kwv tij Tsab Vaj wb sib pab ces wb tus nyuag nqi xa rau koj xwb thiab luam rau koj ces yeej xa rau koj tau kawg na. Peb khaws txuj ces peb xav xav kom sawv daws khaws tau peb tus ntawv cia. Phau no ces yog phau raws li pib ces kuv twb muab nyeem me me li no, cov no rau peb saib lawm na. Ces tham li no rau phau no li no na, cov kwv tij sawv daws. Es kuv ua tau 5 xyoos no thiaj tau os, kuv pib thaum 2020 los lawm ces kuv ua tau 5 xyoos no thiaj tau. Vim hais tias tsis yog yuav ua ces yuav luam kiag kom tau li no, yog ua ces yuav maj mam qhia ib nplooj zuj zus tuaj, es qhia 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 tas lawm lauj no ces sau qhov twg tsis yog los thiaj kho tau ces thiaj li kho tau zoo zoo lawm, ua tau lawm. Qhia sawv daws paub li ntawd na, thiab kom nej paub tias kuv tseem nyob thiab, es kuv tseem tsis tau tso nej sawv daws tseg thiab na yog. Ntev loo lawm ob peb vij los plaub tsib vij los ib hlis tej kuv mam ua ib zaug tuaj los sawv daws ua siab ntev thiab. Nim no muaj kev lom zem ntau ntau ces ho mus saib kev lom zem thiab, thaum twg kuv tso tuaj ces nej mam ho los saib thiab na. Es muaj txuj dab tsi los kuv mam ua tuaj, tso tuaj rau sawv daws saib mus rau yav tom ntej thiab. Phau no ces kuv tso li no, kuv ho muab dua lwm phau los tso peb saib dua na. Peb saib txuas ntxiv rau phau no na, cov kwv tij thiab cov muam, cov ua niam ua txiv ua tij ua viv sawv daws na. Rau cov tub txawj ntxhais ntse sawv daws, phau txuas ntxiv no ces yog phau hais tias Hmoob no yom, qhov loj loj no yom. Hauv qab no ces kuj sau tias phaj hauj soob lwj phiaj keeb li ntawd xwb na. Phau no yog muaj li 208 nplooj nyob hauv phau ntawv no na, tuab li ib nti na. Ho phau ntsuab liaj ntawd ces yog muaj li 100 tawm nplooj xwb sub na. Phau uas tej lo lus kuv muab los ua ntej ntawd ces yog zoo li nws muaj 108 nplooj xwb, ces nws yog ib nrab ntawm phau no xwb. Es tsuas ua tau li no xwb na, cov kwv tij thiab cov muam, ua tsis tau tshaj no vim hais tias peb twb tsis muaj teb muaj chaw na, peb tsis muaj teb muaj chaw ces peb tsis muaj tseem hwv txib peb ua, ces peb tsuas ua tau li no xwb. Txawm yog koj los ua tau li xwb, kuv los ua tau li xwb. Muab hais ces kuv tseem yog tus ua tau ntau dua na. 60 xyoo los no ces cov uas qhia tus uas Ntxoov Lis qhia na yog tus 1971 es Ntxoov Lis qhia ces cov cim nyob tsis yog chaw ntawd ces lawv qhia yub las yub las yub las nkaus xwb na. Yub las no yog dab tsi? Yub ces yog cov lus Nplog ces yog cov xab lab, las ces yog cov phab nyas xab nab na, lus Nplog ces yog li ntawd na. Ces 60 xyoo los no los ces lawv qhia cov yub cov las cov yub cov las xwb, lawv ua tsis tshaj li. Lawv ua mus rau tej phau lwm phau txawv thiab. Tsis tas li ntawd xwb, tsis tas li ntawd xwb, Hlob Lis Txais qhia los Hlob Lis Txais yeej qhia yub las yub las thiab xwb, tab sis nws kuj sau mus rau lwm cov ntawv uas nws muaj nws tej txuj ci ces nws yeej sau ntau ntau kawg, tab sis yog nws sau nws tej txuj ci lawm thiab xwb. Ho nyob li Hlob Txiaj Kuam lawv los lawv pawg los lawv ua, lawv kuj sau muaj phau ib phau ob phau peb tuaj mus na. Tab sis kuv ces tsis muaj pab muaj pawg, kuv thiab kwv tij Tsab Vaj wb ob leeg xwb ces wb tsis muaj pab muaj pawg na, wb tsuas yog khaws txuj xwb, thiab wb to taub hais tias yus Hmoob tsis muaj teb chaws, yus tseem tsis tau muaj teb chaws na, ces tseem tsis tau muaj tseem hwv txib yus ua na, ces yus tsis ua na, ces wb thiaj tsis ua na. Wb tsuas ua tau txij no rov qab xwb, wb tsis muaj txoj cai yuav ua phau ib phau ob phau peb phau plaub tuaj mus kom txog phau 12 dhau ntawd, peb tsis tau muaj tseem hwv txib peb ua na, ces peb thiaj tsis ua. Yog peb ua los yeej yuav tau thiab, peb sawv daws tuaj nyob rau yim meem teb no lawm, peb sib hu, peb hu peb tsoom Hmoob sawv daws peb tuaj ua, peb tuaj coj cov tswv yim nyob yim meem teb na yom. Yaj Soob Lwj yeej hais tias sawv daws yuav mus nyob yim meem teb los yog tej lus saub yeej hais tias Hmoob yuav mus nyob yim meem teb yom. Tab sis tiag tiag ces lub teb chaws no yog muaj xya meem teb na, tsis yog yim meem teb. Ces peb cov Hmoob tuaj nyob ntau ntau lub teb chaws kawg lawm, Es yog hais tias peb yuav ua los yeej tau, peb sib hu txhua txhua lub teb chaws sawv daws tuaj koom ua ke, es tuaj muab lub tswv yim hais tias yuav ua li cas ces yeej ua tau kawg. Tab sis txawm li no los sawv daws nyias yeej ntse ntse nyias na, ces yus xav li lawm luag yeej xav li ntawd thiab. Yus tsis tau muaj teb muaj chaw, ces ua los tsis muaj qab hau dab tsi na, tsis muaj ib pob nyiaj los rau yus ua thiab, tsis muaj tseem fwv txib yus ua, ces yus ua khaws txuj xwb ces yus tsuas ua tau txij no na. Koj los koj tsuas ua tau txij no xwb, kuv los tsuas ua tau txij no xwb. Txij no mus koj yuav tsis tau ua lawm, kuv los yuav tsis tau ua ntxiv lawm, es kuv twb ua tiav log lawm na. Kuv twb ua tiav log los rau peb khaws cia lawm xwb, ces koj xav tau ces koj hu tuaj na, comment tuaj hauv no, ces kuv thiab kwv Tsab Vaj wb mam li xa rau koj. Wb yog ob tug hais tias txawm raug nyiaj raug txiaj li cas los wb sib pab na, es wb mam li tus nyuag nqi luam phua ntawv no thiab nqi xa phua ntawv no rau koj xwb, es wb mam li xa rau koj tau kawg, tsuav koj muaj siab pab khaws tus ntawv no cia xwb, es kom hnub twg tiam twg muaj ib tug me nyuam Hmoob twg txawj ntse nrhiav tau ib lub teb chaws rau peb Hmoob, es kom tus ntawd tau siv xwb, rau peb Hmoob siv rau yav tom ntej xwb ces zoo kawg lawm. Peb ib tug ua dhau ib tug, ib txheej ua dhau ib txheej, es kom peb tus ntawv phiaj keeb no nyob ruaj khov mus rau yav tom ntej xwb. Hais tas los hais dua, ntawv phaj hauj Soob Lwj ces tam sim no muaj peb phiaj na. Phiaj ib ces yog phiaj keeb. Phiaj keeb ces peb sau tias phiaj keeb yog phiaj tseeb na, yog Soob Lwj qhia ua ntej tshaj plaws xyoo 1959 nyob rau lub zos Thab Ham Nyab Laj teb. Ces thaum Nyab Laj raws Soob Lwj tua lawm ces Soob Lwj thiaj li khiav tawm mus rau ntau lub zos thiab ho los mus rau teb chaws Nplog los Nplog tseem yog cov twb tsis yog raws xwb tua kiag Soob Lwj pov tseg lawm na. Ces Ntxoov Lis thiaj li los qhia ua tus lawj ob ces thiaj li yuam kev tag lawm. Tus lawj ob ces sawv daws khaws tau cia tau 60 xyoo no, 60 ntau xyoo no, tab sis yog tus siv tsis tau na. Yeej zoo zoo kawg thiab tiam sis nws raws tsis cuag ces nws ua dog dig lawm. Ces muab hais tias tus lawj ob ces siv tsis tau lawm na. Qhia sawv daws paub li ntawd. Nyaj koj yuav muaj koj lub laj lim tswv yim zoo los tshawb fawb koj pom thiab. Koj ho tsis pom no los koj nyiam los yeej meem rau siab kawm tiag rau koj tus kheej. Tus thib peb ntawd ces yog Hlob Txij Kuam tus, nws muab cov cim pauv tag nrho du lug lawm, tab sis yeej zoo heev, nws yeej coj mus tso rau cov cim nyob yog yoj chaw uas yeej siv tau thiab. Thaum kawg ces ob phiaj ntawd uas yuav coj los siv tau ces yog Hlob Txij Kuam tus. Ces yog Hlob Txij Kuam tus uas nws kho ntawd thiab los mus rau tus lawj ib ntawv phiaj keeb no xwb uas kwv tij Tsab Vaj wb kho los no xwb na, tsis yog wb kho. Kuv yog tus tshawb fawb tau ces kuv muab tso tawm, twb tham ntau ntau lawm los tham ob peb los ntxiv thiab. Kuv tso tawm seb puas muaj kwv tij Hmoob leej twg ho pom thiab puas muaj lus nug rau kuv thiab puas siv tau thiab. Ces kuj hmoov muaj kawg, hmoov zoo kawg na. Kwv tij Tsab Vaj thiaj khaws tau los ntawm Vajtswv Cim thiab Paj Kaub Hawj thiab, Vajtswv Cim Hawj thiab os. Ces Paj Kaub Hawj thiab Nom Pov Hawj lawv peb tug kwv tij no, lawv txawm nruam sim tag lawv los kwv tij Tsab Vaj kuj khaws tau los thiab. Ces kuv ho muab tso tawm los kwv tij Tsab Vaj wb thiaj tau tuaj sib ntsib sib tham. Kwv tij Tsab Vaj thiaj li pom zoo hais tias cia kuv qhia. Qhia tsis qhia los kuv twb qhia tawm lawm, ces npog tsis tau ntxiv lawm. Tsis tas li ntawd xwb, tus ua teb chaws los twb tshaj hais tias Hmoob teb chaws no saum qaum rooj lawm thiab. Ces wb thiaj li sib tham hais tias yog lub sij hawm qhia lawm. Twb hais tias Hmoob teb chaws no saum qaum rooj lawm ces yuav tsum qhia tus ntawv uas Phiaj Keeb uas zais npog no rau saum qaum rooj tib yam thiab. Wb qhia los yeej tsis txhaum leej twg thiab no ces wb thiaj qhia los yeej tsis txhaum leej twg na. Yog hais tias ho txhaum leej twg lawm los leej twg yeej sau ntawv tuaj rau wb lawm, tab sis mas yeej tsis txhaum leej twg na. Sawv daws yeej meem khaws coj mus ceev tseg cia rau yav tom ntej. Peb ces twb laus lawm na, kwv tij Tsab Vaj wb los wb yeej laus lawm. Xyov wb yuav nyob pes tsawg hnub pes tsawg hli pes tsawg xyoo rau yav tom ntej na. Es cov me tub cov me ntxhais, cov tub ntxhais txawj ntse, cov ua niam ua txiv ua tij ua viv, cov kwv tij nkauj muam sawv daws nyob rau lub teb chaws twg los pab khaws ntawv Phiaj Keeb cia. Yog koj nyob rau qhov chaw hais tias ho siv tau los yeej meem comment tuaj mam xa pub rau koj na, koj pab khaws cia. Ntseeg tau lawm hais tias kuv twb muab tus ntawv no tseb thoob ntuj lawm, ntseeg tau hais tias nyaj yuav tsis poob, tsis raug tso tseg li os yav tas los lawm thiab. Yog txawm hais tias Tsab Vaj wb ces wb twb nyob li plaub tsib caug xyoo rov saud lawm na. Kwv tij Hmoob sawv daws, wb yeej tsis muaj lub sij hawm nrog nej sawv daws nyob ntev lawm. Tej me tub xeeb leej xeeb ntxwv, tej tub tej ntxhais sawv daws, muab piv li hais tias Yaj Soob Lwj txawm tsim tau los no los Yaj Soob Lwj twb tsis nrog peb nyob ntev ntev los lawm na. 1971 ces luag twb ncaim peb sawv daws lawm, tshuav peb lawm xwb, yog peb tsis khaws ces yeej tsis muaj lawm. Yog tsis muaj Nom Pov Hawj Paj Kaub Hawj lawv khaws ntawv Phiaj Keeb no los ces sawv daws yeej tau lawj ob uas cov cim nyob tsis yog chaw ntawd xwb na. Ces ntshe Hmoob muaj teb muaj chaw los Hmoob tseem sib ceg heev thiab lauj, tab sis mas Hmoob zoo kawg nkaus uas tshuav Nom Pov Hawj tseem khaws tau ntawv Phiaj Keeb tso rau kwv tij Tsab Vaj khaws los txog niaj hnub no, thiab wb muab qhia tawm rau sawv daws lawm ces yog ib qho zoo zoo kawg lawm. Sawv daws yeej meem khaws coj mus cia ntxiv na, kuv twb qhia ntau ntau ces sawv daws yeej khaws tau lawm. Koj xav tau phau uas ua tiav log no lawm no los comment tuaj mam xa rau koj na. Kwv tij Tsab Vaj los nws yeej hais tias nws txawm tsis qhia, kuv yog tus qhia xwb los nws yeej sawv nraim tom kuv qub qab es, sawv nraim tom kuv qab es raug nyiaj raug txiaj li cas yuav xa rau kwv tij neej tsa kwv tij phooj ywg cov uas xav khaws txuj cia los nws yeej mam li pab kuv thiab, hais txog kev nyiaj txiag ces nws pab kuv no na. Ces phau kuv muab thaij rau nej sawv daws saib no, no ces yog phau kuv yuav muab nqa mus rau kwv tij Tsab Vaj ntag na. Ob phau kuv thaij no ces yog kuv yuav nqa mus rau nws ntag. Yog ob phau xub xub uas kuv luam tau ua ntej tshaj plaws. Dhau ntawd tod ces kuv mam li luam rau kuv na. Kwv tij nyob Hmoob teb chaws los tus puav kwv tij nyob hauv Hmoob teb chaws los lawv tseem hais tias kom xa ib phau mus rau lawv thiab no ces kuv tseem yuav luam ib phau xa mus rau lawv thiab. Sawv daws ua siab ntev na, peb sib tham li no xwb na, kuv cov kwv tij cov muam, cov ua niam ua txiv ua tij ua viv sawv daws, tham tham li no xwb, peb sib ntsib dua na, sib ntsib dua lwm lub sij hawm na.